Telur, Pak. Uangnya kasih nih, Pak. Udah ya, 5.000. Ya, ayo. Bumbune napa, Pak? Oh ya, tak karo gambang. Kayak kono tok ya. Wah. Pakai neko-neko. Garam karo bawang. Bawang pre. Wah. Digoreng sreng. Karo Mbak Kirana loh ya. Kirana paringi ya. Oke. Ini ada loh yang pakai penyedap rasa. Oh, tapi enak, gurih tapi juga kerjanya kurang baik. Gak apik, iya benar. Nggih masa depannya gak apik. Iya, enggak baik. Iya. Tapi gurih tapi dari penyedap. Nah, ini maksudnya cuma garam kok. Gurih karena penyedap. Garam kan alami. Telur puyuh goreng. Masakan nggak ada garam ini ya nggak enak. Ya hidup tanpa garam. Hambar. Ini puisi nih Bang. Hidup tanpa garam aja. Pak. Hidup tanpa garam. Mendangu Pak sajane, Pak. Lumayan. 15 tahun. Wah. 15 tahun. Saya terus yang itu 15 tahun nggak ada lagi. Lek kan Nobian hidup tanpa dirimu hampa. Lek sekarang enggak hidup Itu tanpa garam hampa. Cebleh. Cebleh. Ya, hidup tanpa garam itu cebleh. Cebleh. Karena tanpa dirimu. Iya. Kesepian, Pak ya. Cebleh. Kok ngerti sampean anu YouTube? Yo, ini yo tahu nglakoni nom. Oh, alah iki. Ya sedikit banyak puisi. Ya, kita sedang di tempatnya Pak Sinten, Pak? Pak Namanya Aldo. Pak Aldo. Pak Aldo. Kita beli telur puyuh goreng. Rp5.000 untuk 2 porsi. Tiap hari datang pergi, Bang? Iya, Tiap hari ada di sini. Ini mumpung sekolahnya belum pada buyar, kita beli dulu. Elia minta satu ya. Ayah nulen ya. Oke, dadah. Dadah. Ya. Kecap. Oke, kecap mawon. Mungkin apa bawa pulang? Bawa pulang ya? Pulang ya, Pak? Sebentar. Matur apa? Matur Bapak Ibu. Malah salim. Bener, Pak. Enak. Ayo nyun. Mana? Alah, ya sebul sih, sebul. Mantap. Nah, mantap ya? Mantap. Ayo pulang. Ayo pulang. Mantap. Mbak Kirana ya? Mbak jumpa. Dan kamera. Mbak jumpa teman-teman. Siapa? Nabila. Salim. Ulang tahun Udah telur ya? Telur. Iya. Buat ya. Ya ini berapa sih? Ini pegang.